Oh, ginto ha, ginto ribansin sa tuang bahad bakbakan. Di ata karon sa Kawayanan, Kanduman, Mandawi City. Team Mandawi City versus Team Cebu City. Ginto ribansin na siya. To Direk, Kuya Darlin, to Jumar, to Santoy, to Direk. Oy, nakde, nabalik. Side out, out. Bola sa babaw. Ug atuang pasalamatan ng atuang sponsor. Pwede na po Bro Edgar Garix Rivera. Sponsor sa soft drinks og kaon. Yurmi Wala ko. og Agalon Ikong, Service Arnel, Ilagado. Ate Bibi, Biting, Junjun, Agalon Nante, Re. 0. Servisyo do. Para dos. Pokot do. Dating. Shout out ko diyang Mark Steven Ruby. Marinila Ruby, shout out. Para nindot ko na sa duwan ng Malales ay Philip ang lang Camurata. ang tumbe. Bus Janak Tabaya, shout out. Og shout out ko ni Out Bus ang Romeo sagang ni Plana. Santoy. Side out Sir ang bola. Jonathan Arquion, shout out. Pwede rin ako masyada basta dapat Konsyal Silso Gabunada. servisyo direct. Konsyal Dilio Iway og ni Jojo Mabano, shout out. Kuha Jomar. Julius Reyes, Marilito Lito, shout out. To Chairman. Carlo Ibarita, Jack Ibarita, shout out boss. Todo. Og ni Rolly Glabog Out from ang Dalagit sagang ni Cebu. Chairman. Shout out kong Alvin Buntilao, vlogger. 2-0 na ang score. Black favor sa babaw. Servisyo Shout out sa direct. kong boss Titing Inok Kuha Pagubog. Santoy. Todo Ilagado. May pagkabutang. Hawan Bro pagkamanang. Edgar Rivera, 3-0 salamat score. bro sa pinaskuhan. Bugasak. Hala! Akong idolo, taga Toledo. Layo agi abtanoy. Aro lang yung abot dire. Para 4. Kuha Chairman. Jumar, Chairman. Awa na Ilagado. Agoy overhead. May pagka-overhead. Hawan pas pamanang. 4-0. Labaw ang babaw. Shout out ang Pating oh. Pating! Wa katubig Oh, ang announcer. mo nang atang sa Liloan. Atang sa bayad. Servisyo direct. Kuha Darlin. Out. Ang sagang ni Darlin. 5-0. Servisyo direct. Kuha Santoy. Jumar. Tara, tuag si Chairman. Chairman out. Ang sagang ni Chairman. Sabes. Labaw ang ubos. Lah, dali argo gabali. Ang home court ha. Palihog lang. Mugawas lang kita sporty ha kay. Pwede rata mo masyadang daplin. Undercard sunod ani ha. Buang Darlin. Tujuh. Darlin. Tudrek. Direk Tokmod. Tara Jumar. Bugsok mar. Jumar. Bugsok mar. Tara Jumar. Bugsok mar. Buot bulsa mar. Ni Santoy. 7-0. Serve direct Servisyo direct para 8. Santoy. Agoy Jumar. Tara gilapdos si Jumar. Chairman Agoy Ilagado. Jumar. Bugsok mar. to Darlin. May pagka-overhead. Di mahikap bulang Jumar bay. Hindi sa labas. Serve direct Ochoa ang score. Ochoa. Servisyo direct para 9. Hala nakakawat ang maral. Ilagado. Kuwando. Ilagado. Inside. May pagkabutang. Noibe wa. 9-0 ang score. 9-0. Serve direct. Servisyo direct para Jess. Wa na Jumar. Oh, back to the ball game sa game to. Serve Ilagado para daog ang team Mandawi City. Jumar. Bugsok mar. Darlin. Bugsok mar. Out man mar. Santoy. Jumar. Umar. Santoy. Toy agoy Ilagado. Gilabay nido sa gawas. Jumar. Kuha Darlin. Ilagado. Allah grabe bola Ilagado ito agsik gud. Side out.
Serve direct para daog ang team Mandawi City. Kuwang Santoy. Agoy direct. Kuwang Sirma. Tara Jomar. Juma. Buksok Mar. Kuwang Darlin. Ilagado. Gado. Agoy daog na. Ang nidaog sa gimto team Mandawi City. Jomar ilaga direct mo nidaog sa gimto.